IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygi ang Naisayangkat ti Bureau of Jail Management and Penology iti medical mission para kadagiti persons deprived of liberty ken kadagiti personnel ti Bjmp. Ditoy nga inimbitaranda digiti nagduduma a rural health units iti segundo distrito ti probinsya akas iti RHU Pinili, Curimaw ken iti syudad ti Batac. Niipaay iti daytoy nga aktibidad digiti libre nga agas, vitamina, maintenance medication, free consultation ken health teaching tapno mapagtalinaed tinasayaat asanon at digiti PDL ken personnel. Segon ni Jail Chief Inspector Attorney Ulysses S. Paredes, Acting Jail Warden ti Batac District Jail, adaytoy a programa a free medical mission ket paset iti panagselebrat iti Hypertension and Cervical Cancer Awareness Month itaabulan iti Mayo. Inayon na ang nagkiddaw da iti City Government of Batac, ti Municipality iti Pinili ken iti Paway tapno Naisayangkat daytoy nga aktibidad. Importansya na daytoy adati masangay nga hypertension and cervical awareness month. So we celebrate that. So our jail nurses also request the city health office, most especially our generous city mayor Marky Chua, so and the municipality of Pinili in Curimaw. They conduct free medical check-up and free medicine. Iti sa Bali a Bangir, in Batad ni Dr. Hazel Joy El Resurreccion, Medical Officer for iti City Health Office iti Syudad ti Batac, nga ita a Hypertension Awareness Month ket kasapulan ang maipromote iti nasapa apan nakadetect iti high blood pressure tapno mapreventaran dagiti posible ang mapasamak no sana madetect adagos iti high blood kas iti stroke ken cardiac attack. Deti ket may isang programa ti Bjmp dito Ilocos Norte. They have invited us, the City Health Office of Batac, as well as the nearby LGUs, the municipality of Curimaw and Pinili. So, as the District 2, in-invite ti Bjmp kami tapno may ag medical mission kadagiti kakabsat tayo ada dito'y nadating dito'y Bjmp Batac. So, itata we celebrate Hypertension Month iti bulan ti Mayo. So, dito'y hypertension ket for awareness to promote early detection of high blood pressure and also to avoid circumstances that might happen, such as circumstances or complications that might happen, that might arise if high blood is not detected immediately, such as stroke or cardiac attacks. So, of course, part of this awareness is to promote healthy lifestyle, balanced nutrition, and such as low salt, low fat diet, and also exercise. Kabayatan na inayon ni Dr. Resurreccion nga iti importansya na daytoy a Naisayangkat da iti daytoy a medical mission ket tapno mamonitor iti salon at digiti PDL. Of course, adu nga min digiti kakabsat tay dito nga nga ada iti high blood talata. So importante po iti monitoring. So dakkel nga banag daytoy kadakwada tapno matulungan tayo met kaanlaing nga gaputa adada ditoy ket mabaybayan iti salon at dano di ket mabantayan met. Iso nga rod nga inubrada daytoy nga programa dati nga medical mission tapno matulungan tayo met ita. So da kami anlang may ditoy digiti taga kakadwak nga municipal health offices such as Pinili and Curimaw, da kami nangted kami iti free medications for anti-hypertensive medications kadagiti kakabsat tayo nga at ditoy. May naigiti daytoy nang ipay dapay iti lectures para kadagiti PDL no anya dagiti kasapulan da nga aramiden no in kaso nga adda iti madikreknada may panggap iti salon at da ita anabara iti tiyempo para iti IFM News Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.